Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Negatioun an hei ass och schonn den Exercice, keen plus Substantiv, net plus Verb, net plus Adjektiv. Keen Auto, dat ass männlech, keng Fra, weiblech, keen Haus, sächlech, keng Kanner ass de Pluriel. Ech sinn net glécklech, dat ass en Adjektiv. Ech iessen net gär Hamburger, dat ass den net mat gär. Voilà. Also, éischte Saz, Ech hunn net Zäit oder ech hu keng Zäit. Wat ass richteg, wat ass falsch? Ech hunn net Zäit ass natierlech falsch. Zäit ass e Substantiv, also ech hu keng Zäit. Sou. Nummer zwee, Ech si keng krank oder ech sinn net krank. E klengen Trick, hei ass e klengen Ufanksbuschtaf an net ëmmer natierlech, mee dacks ass et dann net keng, mee net. Ech sinn net krank ass richteg an dat do ass falsch. Ech hu keng Suen, ech hunn net Suen. Suen ass natierlech e Substantiv, also ech hu keng Suen, ech hunn net Suen ass falsch, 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 falsch. Sou. Nummer 7, Ech kafe keen Haus. Haus ass E Substantiv, also richteg, Ech kafe keen Haus. An Nummer 8, Ech kafen net Haus, dat ass natierlech falsch. Ech sinn net bestuet, ech si kee bestuet. Jo, wat mengt der, wat ass richteg, wat ass falsch? Natierlech ass dat dote Richteg, ech sinn net bestuet. Ech si kee bestuet, dat ass falsch. An da si mer scho beim leschte Beispill fir haut, Ech drénke gär net Béier oder ech drénken net gär Béier. An dat ass natierlech falsch. Dat do ass richteg, Ech drénken net gär Béier. Richteg. An dann hu mer hei ënne riets de bloe Knäppchen an dann kréie mer dat alles automatesch verbessert. Eent, zwee, dräi, tata! Immens! Alles richteg. Dann liesen ech iech d'Sätz elo nach eng Kéier vir, awer nëmmen déi richteg Sätz, gell? Nummer zwee, Ech hu keng Zäit. 4, Ech sinn net krank. 6, 5, pardon. Ech hu keng Suen. 7, Ech kafe keen Haus. 9, Ech sinn net bestuet. An 11, Ech drénke, sorry, 12, Ech drénken net gär Béier. Voilà, dat war e klengen Exercice iwwer d'Negatioun. Ech hoffen, et huet iech gefall an da ginn ech och schonn nees hannescht a mäin Haaptmenü. Voilà. An ech weisen iech nach meng Kontaktadressen, wann ech se da fannen a mengem Gewulls. Nee, nee, nee. Sou, do si se. Sou, an do. Also nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, Theorie dozou op grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen. Au revoir.